Ассаламу алейкум, багъалы къарындашларым. Кюнюгюз ахшы болсун, ингиригиз ахшы болсун, багъалы эгечлерибиз. «Оюмла» деген кезиулю бериуге къараргъа биз сизни чакъырабыз. Барыбыз да билебиз, барыбыз да ангылайбыз, бюгюнлюкде бизни жашауубуз ма муну бла байламлыды, телефон бла. Бизни бериуюбюзде ма бу телефонну хайыры, хатасы къарачай-малкъар миллетибизге. Соруу алай боллукъду. Келигиз, оюмлагъа тынгылайыкъ. Ингиригиз ахшы болсун, багъалы жамауат, салам алейкум, жашла. Бюгюнлюкде сабийге экини экиге керелесенг, ненча болады десенг, жанындан чыгъарып телефонну, телефоннга къарап, аны ол этип, ма тёрт болады деп, аны айтады. Ансы башын ишлетмейди. Ангылаймысыз? Ол телефонну хайыры бла хатасы къайсы кёп болгъан, кесигиз сагъыш этигиз. Ма бусагъатдан айта келгенимде бир зат эсиме тюшдю. Эртде бир жашчыкъ бир кёзю да сокъур болуп, ойнаргъа чыкъгъан тенглери бла. Ойнаргъа чыкъгъанды да, мынга уа тенглери сокъур, сокъур деген да, бу жиляп юйюне келген. Анам, тенглерим манга былай-былай айталла, нек болгъан эм мен сокъур деген. Да гитче заманчыгъынгда сен мен былтыр тиге тура эдим да, къыптыны кёрюп, манга бер деп жилягъан эдинг да. Мен а къыптыны къолунга берген эм. Сен а жыгъылып, кёзюнге ургъан эдинг да, аны бла сокъур болгъан эдинг деген. Ол заманда жаш айтханды анасына: ол сабий заманымда бир жилер эм да тохтар эм. Сен а ёмюрюм жиляп турурча этгенсе мени, анам, деген. Ма аллайын болабыз бюгюн. Адам улу илмуда уллу жетишимле этип алгъа барады. Аны хайыры да хар бирибизге да жетеди. Аллай жетишимледен бири уа телефонду. Ма бу соруугъа хайыры барды, огъесе хатасы барды деп бир жууап къайтаргъан къыйынды. Биринчи хайырны юсюнден айтайым. Ол да шартды алайды да. Телефонну магъанасы бусагъатда хар инсанны да жашауунда, бизни миллетибизде да бек уллуду. Аны хайыры неди? Недеди? Биз сёлешген этебиз, жумушларыбызны этебиз телефон бла. Эсигизде эсе, бир 20 жыл мындан алда тийреде бир телефон салынса, къууанып чабып сёлешип тура эдик да, не уа главпочтамтха барып, тышына алай сёлешип тура эдик да. Бюгюнлюкде аллай жарсыула жокъдула. Биз дунияны тюрлю-тюрлю шахарларына, къыралларына сёлешип, жууукъларыбызгъа, ахлуларыбызгъа былай видеода да къарап, суратха да тюшюрюп, тансыкълыгъыбызны алай алабыз. Ол бек иги шартды. Андан сора да иш бла байламлы, юйюр жумушла бла байламлы, анда жумушланы да телефонну хайырындан терк тындырабыз. Андан тышында да сора бир соруу тууса, телефоннга къарайса да, телефон ол гитче компьютерди къолубузда. Анда жууап табабыз. Ол да бек игиди. Андан тышында сора дагъыда биз ахчаны ётдюребиз телефон бла. Аны хайыры бек кёпдю. Заман жеринде туруп турмайды. Биз адам улусуну, бизни нарт таурухларыбызда айтылгъанлай, дорбунлада жашагъан заманлары да болгъанды. Эртте-эртте дорбунлада тургъанда, таш тегене, агъач элек болгъанда деп алай айтылады да нарт таурухлада. Энди ол дунияланы ётгенди адам улусу. Хар затны да мардасы, чеги барды. Игиликни, ахшылыкъны учхара жерлери да бола болур. Ма бу телефон дегенлени айтсакъ, аны юсюнден хапар бардырсакъ, ол затны эсгермей болмайбыз. Хайыры болгъан тенгли бир хатасы да барды деп, мен, сёз ючюн, кесими кёз къарамым алайды. Айтханым, жарсыугъа, бюгюнлюкде бизни аналарыбыз, жаш таулу тиширыула сабий тапдыламы? Аны къолуна былай ёсе келгенлей бир телефонну тутдуралла да, жилямасын, мени башха жумушларымдан, ишлеримден бёлмесин дейди да, аны къолуна бирин тутдурады, кеси да башха телефонун алады да, бютеу дуния бла хапар-хайыр болады, сёлешеди, тансыгъын алады, хапар биледи. Ол сабийчиги алайда къарайды да, анда ол телефонланы кёбюсюнде, бизни тилибизде угъай, башха тилледе жюкленип тургъан затлагъа къарап, алай ёседи. Бешик жырын эшитмейди. Бешик жырны эшитген жокъну орнунда болуп къалгъанды. Бизни аммаларыбыз, аналарыбыз, аммаларыбыз, аппаларыбыз эшитмеген джерде айта болур элле ол бешик джырланы. Алай аналарыбыздан эсе да, аммаларыбыз кёбюрек айтыучу элле ол бешик джырланы. «Белляу, белляу бёлейим, балачыгъым, сенден алгъа ёлейим, белляу, белляу бёлейим, сени насыплы болуп кёрейим». Эл бла бир тюрлю белляула бардыла. Бюгюнлюкде белляуну орнуна телефон болуп къалгъан. Ол сабий а, ол ма былай тартып, мукъладис тартханлай, ол эшитген затын кесини джюрегине, телефоннга джюкленнгенни кесини джюрегине джюклейди. Эсине, акъылына, къанына, джанына джюклейди да, сора биз, бу таулу болуп нек ёсмейди? Бу ана тилин нек билмейди деп гурушха болабыз ахырында уа. Да къалай гурушха боллукъ тюйюлсе, сен анга ол берик билиминги бермесенг, ана тилинги ётдюрмесенг. Бюгюнлюкде бизни джашауубуз заманны излемлерине кёре тюрлене барады. Ол зат адамны джашау турмушунда эсленнген этеди. Бу телефонланы байламлыкълары бизде кенгден кенг джайыла барады. Телефонланы игилиги, аманлыгъы да барды, мени оюмума кёре. Игилиги недеди дегенде, адам бир терк джумуш этерге керек болса, излеген этед. Излегенин тапхан этед. Ол интернет дейик анга, ол интернетде. Алай аны бла бирге ол излегенин табады, анга къууанады, аллай сезим, къууандыргъан сезими болады аны. Андан сора бир кесек заман озгъандан сора бизни ариу адетлерибиз бар элле. Бир хоншу хоншугъа баргъан, джууукъгъа тенгнге джюрюген. Бу сагъат заманда бу телефонланы хатасымыды, хайырымыды, бирле айтадыла: «Да мен барып неге айланама? Мен телефон бла сёлешип къояргъа сюеме», — дейди. Башхасы уа алай айтады: «Ол телефонну хатасыды», — дейди. Былайда хатасын, хайырын да кёребиз. Бурун заманда къартла: «Бушуу болмагъан адам джокъду джер башында. Сени бушуунга келмей къалгъан ким эсе да, анга сакъ болугъуз», — деп алай юйрете элле. Бусагъатда уа ма ол телефонланы хайырындан, ол манга келмеген, мен да анга бармайма деп къоялла. Нек? Халкъ эринчек болгъанды. Джамауат, халкъым, миллетим. Къурман болайым джаныгъызгъа. Халкъ эринчек болгъанды. Бир-бирини кёре баргъан джокъду, бир-бирге не ишлейсе деген джокъду. Бир солуу кюнюнде ингирликде бир хоншу хоншугъа кирип, бир лахор этип, бир шуура ашап чачылгъан джокъду. Барысы да, барысы да ма ол телефондан келеди. Телефонну, интернетни бек уллу магъанасы да, хайыры да барды. Аланы тап кереклисича хайырлансанг. Школда олтуруп тургъанлай, сабийле интернетни хайыры бла, телефонну хайыры бла джер-джерлеге, дунияда не бола тургъанын да кёредиле, дунияда къаллай иги затла болгъанына да эс бурадыла. Сёз ючюн, классда олтуруп тургъанлай, сабийле бла биз виртуальная выставка деп, Эрмитажны выставкасынамы къарайбыз, башха музейлени выставкаларынамы къарайбыз. Аллай онгла береди телефон. Джарсыугъа, сабийле интернетни иги джаны бла кёп хайырланмайдыла. Кёбюсюнде группала этип, группалада олтуруп, оюнла ойнап, аны бла кюрешедиле. Ансы мен башында айтхан затлагъа артыкъ уллу эс бурмайдыла. Сабийни телефонун алсанг, кёрюп къояса, телефоннга бек уллу магъана бергенин ол. Ол телефонну сенден артха алгъынчы, аны тынчлыгъы джокъду. Не урок кёзюне кёрюнмейди, не айтханынга эс бурмайды, телефондан сора къайгъысы джокъду. Ол нени юсюнден айтады? Сабийле, къуру сабийле да угъай, аны да чертирге керекди. Уллула да биз окъуна телефоннга бек уллу эс буруп, анга къуллукъ этип башлагъанбыз. Дохтурчалай айтайым, манга, мени ишим бла телефонсуз ишим боллукъ тюйюлдю. Ауругъанларым къалай туралла, запись да этебиз телефон бла, адам келип, заманда болушлукъ алырча. Адамла бек кёп сёлешелле. Дохтургъа келирча заман да керекди, анализлени да къаллайланы келтирирге керекди. Бек кёп соруу болуучуду. Заманда адам болушлукъ алырча, ол ишлени телефон бла да сорургъа боллукъду. Бычакъны алсанг, заран этерге да боллукъду, бычакъ бла ётмекни кесерге боллукъду. Къалай умутунг болсанг да, аллай бир хайыр кёрлюксе ол ишден. Иги этеме десенг, хар ишинг да иги боллукъду. Телефон да иги ишлени санга этерге болушурукъду. Андан сора хар кимни бу дунияда, бу кюнледе адамланы, хар адамны бек кёп иши барды. Аны тап тийишли ётдюрюрча план керекди. Хар затны заманында ётдюрюрча. Телефонсуз ол ишле болмайла. Школгъа да жюрюмеген сабий саддагъы сабийчикни къолунда биз телефон кёребиз. Ол къайдан кетед? Мен ангылагъаннга кёре, юйюрден кетед. Юйюрде кёред ата-ананы, мен аны тюзге санамайма. Андан сабий садха барып келген сабий, бизде бир айтыу барды: «Тютюнчю тютюннге юйреннген» деген. Бусагъатда анга келип къалгъанбыз. Ол да эшикден кире келгенлей телефончугъун излейди. Башха затла, илеуларына къарамайды, телефончугъуна къарайды, телефон излейди. Школда сабий баргъан заманында эрттенликде школгъа къолунда телефону бла барады. Билмейме, битеу школлада эсе да, бир-бир школлада эсе да, шёндю телефонланы алып, дерслени алай бардыралла. Тюз дерследе 5-6 сагъат олтуралла. 5-6 сагъат олтургъан сабийни мыйысы да арыйды, кёзчюклери да арыйды. Алай ол сабий солугъан этмейди, дерс бошалгъанлай телефонну къолуна алып, биягъы телефонда олтурады. Ол зат да, биз барыбыз да билгенликден, бу арт заманда саулай школну ичинде сабийледе бир 10-15 сабийде кёзлюкле. Алай жюрютюйле ол заманда кёзлюклени. Алай жарсыугъа, бусагъатда уа тёртюнчю, бешинчи сабийни кёзюнде кёзлюклелле. Ол телефонланы хатасындан сунама мен. Телефон кесини сабий гитчелигинден окъуна ол телефоннга аллай бир къазауат этгенине. Ол зат ата-анадан, аппаладан, аммаладан да кетген сунама мен. Мен кёп болмагъанлай бир бериуге тынгылагъанма да, ингирде бардырыла эди ол бериу. Сора анда Цукерман деп бир барды, «Социальные сети» деген передачаны къурагъан адам барды аллай. Анга соралла: «Сиз, — дейди, — адамлагъа къаллай бир хата этгенигизни кесигиз билемисиз? — дейди. — Адамладан кечгинлик нек тилемейсиз?» — дейди. Цукерманнга алай сорады анда бир журналист. «А мен а не хата этгенме?» — дейди. «Хата уа, не хата этгенсе десенг, сабийле болсун, уллула болсун, къалгъан тёлюле болсун, ала телефонладан башларын айырмайла. Эртенден башлап ингирге дери хазырдыла телефонлагъа къарап турургъа. И сора ала ол телефон бла аллай байламлыкъ жюрютелле, андан чыгъа башласала, къыйналгъан этедиле, — дейди. — Башха кеслерине бир башха иш табалмайдыла. А телефондан а чыгъалмай, чыгъаргъа керек болады, солургъа керек болады. Адамны башы, ол а солуйма десе, къыйналгъан этеди. Аны бла байламлы ол социальные сети дегенни хатасы кёп болады, — дейди. — Анда кёп тюрлю бериуле бардырыладыла, — дейди. — Зашауда керек болмагъан адамлагъа, ахырда бир магъанасы болмагъан аллай бериуле бардыла, — дейди. — Аланы былай бир кесек айырыргъа керек болады, — дейди. — Аланы кетерирге, аланы кетерсе, иги боллукъ эди, — дейди. — А бусагъатда уа школда окъугъан сабийлени къолларында телефону болмагъан болмайды. Ала уа телефонда хар тюрлю хылын затха къарап зашайла. А биз окъугъан зыллада уа, биз окъугъан заманлада уа телефон зокъ эди, аны бла байламлы. Биз аллай затлагъа къарамагъанбыз, башыбызны ичи эркин эди, хылымылы затлагъа къарамаучу эдик. Бюгюнлюкде ансыз жашау жокъду дейик. Хатасы уа бек кёпдю деп, хар ким да бирча айтабыз. Хатасы, мен ангылагъандан кёре, сабийлени гитче заманда атала, анала жылагъан этеди, не уа ойнасын аны бла деп берип къоялла да. Ала юйренип баралла. Артда сыйырсала, жылайла, къылыкъсызлыкъ этелле. Аны тынчлыкъгъа кёрюп, атала, анала кеслери сабийлени телефоннга олтуртуп барадыла. А игилиги уа не жаны бла да барды. Сёз ючюн, менде жашчыкъ Москвада окъугъанды. Хар заманда телефон бла сёлешип, хар затыбызны къатымда тургъанча алай болуп тургъанды. Ма ол жаны бла, не уа бизни ишибизни юсюнде. Кёп затны, теманы обсуждать этебиз. Или любой затны Алдыкъ да, группала создавать этдик да, анда неме этдик. Ол джаны бла телефонну, хатасы, хайыры. Мени акъылыма кёре, хайыры кёбюрекди. Аны мардасы бла, чеги бла уста хайырланыргъа керекди. Мени оюм этген алайды. Телефон юсюнден былай айтсам, къуру да иги джанларын кёреме мен. Информация деген зат да бек багъады бу дунияда. Джангы билдиреулеге эс бурургъа бек керекбиз. Андан сора да айтайым, сабийле бир-бирлери бла аз ойнайла. Коммуникация деген затла кете турала. Ол сабий телефоннга олтурса, анга бир адам керек тюйюлдю, не сабий керек тюйюлдю. Ала бир-бирлери бла келишалмайла тап. Алай хайыры болгъан джерде, мен бусагъатда айтдым, адамланы былай джууукъ этеди бир-бирлерине, тышына кетген адамла бла сёлешиб деб бир айтдым да. Алай адамланы алай джууукълашдыргъанча, узайтхан да бир-бирден джамауатда алай этеди. Къалай болады ол а? Сёз ючюн, биз телефон бла сёлешиб, чеклениб къалабыз, къонакъгъа аз барабыз. Сёлешдик, тамам болуб къалады да. Андан сора сабийлени ёсдюрюуде, аланы юйретиуде да телефонну жарсыулу жерлери кёпдюле. Гитчелей туугъанлай огъуна сабийни къолуна телефонну берип къоядыла да, телефоннга къарамаса, аш ашамайды дейле, жомакълагъа къарамаса, тынгыламайды, жылагъан этеди. Ол болгъан шартладыла жашауда. Алай телефонну тузагъына къуру сабийле тюшюп къалмагъанла. Биз барыбыз да тюшгенбиз аны тузагъына. Ма жолда, къолда къарачы, автобусдан бараса, паркдан айланаса, къолларында телефон ма былайды, уллуну да, гитчени да. Ол да жарсыулуду. Адам, ма былай адам бетге къарап, юйдеми, ишдеми, жолдамы, аз сёлешедиле. Бет бетге къараса, бет жерге къарайды дегенлей. Уялгъан да жокъ, не билейим, марда деген, чек деген да жокъ. Не айтмайбыз да, не къоябыз? Бир-бирге аман айтхан, бир-бирин аманлагъан, бир-бирин, ахырда таулу таулугъа даулу дегенлей болуп къалгъанбыз биз. Ол немелеге къарасанг, ол телефонну юсю бла. Бизни тюрк дуниябызны акъылманы Чингиз Айтматов. Деменгили адам, акъылман, аны бир айтыуу эсиме келе турады. Шёндю бусагъатда сени бла ушакъ эте тургъанда, Расул. Адам улусу, дейди, гъарышны эм бийигине жетгенди, дейди. Гъарышны окъуна аулап чыкъгъанды, дейди. Алай а бир-бири арасында жюрютмекликни юсюнде уа дорбун адамларыны мардасындан, чегинден бери чыкъмагъандыла, деп алай айтады. Ма биз бюгюнлюкде ол телефонла да бардыла, гъарышха да чыкъгъанбыз, алай бир-бирибизни арабызда хапар айтханыбыз, сёлешгенибиз, ол телефонланы юсю бла сёлешгенибиз, бир-бирибиз бла ушакъ этгенибиз, оюмларыбызны айтханыбыз, ала бары да бизни кеси кёзюбюзге ол Чингизни айтхан сёзлерини хакълыгъын, кертилигин ма былай кюзгюдеча кёргюзтюп туралла. Биз дорбун адамларыча болуп къалгъанбыз. Мен муну ырфыкълайым, мен муну онглайым, мен муну бууайым, мен муну, бу айтханны огъурамайма, бу айтхан харамды, мен айтхан халалды, бу этген таф тюйюлдю, мен этген а тюздю деп, алай этип. Сабырлыкъ жокъ. Айып этмегиз алай айтханыма, бир-бирде къайгъы сёзню кёпле телефон бла да айтып къоялла, не уа жазып къоялла сёлешмен. Ол къаллай айыплы, сыйсыз ишди. Телефонну дагъыда хатасымы дейим, заранымы дейим, адамны энди табигъатдан саулугъу къаты болургъа керек да, кючлю болургъа керек, кёзлери да иги кёрюрге керекли, аркъасы да тюз болургъа керекди, неси да. Жарсыугъа ол саулукъгъа уллу чырмау этеди. Алай баш саулукъ а ол ниет саулукъду. Ма ол ниет саулукъ сакъланырча, ол телефонда керекли, керексиз видеолагъа къарап, оюнлагъа ойнап, ала бютеу адамны ич дуниясын, ниет саулугъун, ниет дуниясын бузгъан этеди. Ма аны баш зараны андады. Бюгюн ата-ана кёпчюлюгю барадыла да школлагъа, ана тил керек тюйюлдю дейди. Ана тилге юйретирге сюймейди. Да сен алай къаты болса, ата-ана, ол ана тилге къаты болгъанча, телефоннга да бир къаты болсала уа, телефонну къояд да къолунда сабийни, малкъар тилин, ана тилин окъумасын дейди. Ана тилин окъумасын, телефонунг уа олтурсун, дейди. Мен аны тюзге санамайма, ол бизни миллетни жарсыуларындан бирине санайма мен аны. Бизни Аллахны ахшылыгъындан барды окъур затларыбыз да, къаллай жомакъларыбыз бардыла, къаллай бизни китапларыбыз, сабийлеге деп жарашдырылгъан энчи журналла чыгъалла, газетлерибиз бардыла. Аллай бир затха къарап, ол да тёреден келген, бизде болгъан къыйматлы затларыбызгъа юйренселе, юйюрден башларгъа керекди деп, мени оюмум алайды. Аллах, Аллах, биз бир миллионла бла тергелген аллай уллу миллет болса эдик, ма бу телефонлагъа да кеси тилибизде жомакъланы болсун, башха затланы да эшитдирирча жюклеп, ол сабийчиклени къолларына берген заманда, анда беллауу да болады, аллай да болады, быллай да болады. Ол затланы ётдюрюрча болса эдик, Аллах, Аллах, телефонну бизге да бек уллу хайыр боллукъ эди. Алай бизни адам саны аз болгъан халкъыбызгъа уллу къыйынлыкъды ма бу телефонла ючюндю. Аллахха минг шукур, кесибизни Эльбрусоидибиз къарачай-малкъар ана тилибизге кёчюрюп, кёп жомакъланы, затланы да ма жаргъандыла. Алай неллай бир таулу ата-ана излеп, аланы табып кёргюзтеди кесини сабийине. Тейри адамы, къарачай къарындашларыбыз айтыучулай, 10% да бола болмаз къарачай-малкъар миллетде ишин этип, ма ол киночукъланы, ол ана тилибизге кёчюрюлген жомакъчыкъланы сабийлерине кёргюзтюрге. Менден кетсин, иесине жетсин дегенлей, ол телефонну берип, манга чырмамасын ансы деп, алай ат башындан ма алай айтып къоябыз. Ол а бизни адам саны аз болгъан миллетибизни къыйынлыкъларына бютюн да уллу къыйынлыкъ болуп турады. Бир адамгъа кир ниет тутмагъанбыз. Бир адамгъа къара сабан сюрмегенбиз. Бир адамны ызындан сёзюн этмегенбиз. Битеу миллет алайды. Да сора аллай бир огъурлу миллет бола тургъанлай, аллай бир таза миллет бола тургъанлай, аллай бир ариу миллет бола тургъанлай. Сора биз кесибизни бюгюнлюкде бу телефоннга алдатып. Ата келди къонакъ, кетди къазакъ. Атаны жумушу алайды. Ата юйге зат келтирирге керекди. Андан къалгъан жашауда 90 проценти сабийни ёсдюргенде, сабийге акъыл бергенде, сабийни тюз жолгъа салгъанда, сабийни ниетин ариу этгенде, аналасыз сиз. Анга иги къарагъыз, жанларым, кёзлерим. Эринмегиз. Айта турама, энтда къайтарып айтама, ёсюмден ары айырылсанг, сыма деп, телефонну ары атып, ол ойнайды деп, анга тынчайып къалады. Тынчайыргъа керек тюйюлдю. Бир-бирледе аналары, сабийле бир кесек жилясала, хыле этселе, телефонну берип къоялла, ала тынч олтурурча. Ол иги иш тюлдю, мен аны бек жаратмайма. Не къыйналгъан этсе да анасы, ол сабийни ангыларгъа керекди. Сабий телефон бла къараса мультиклени, аланы баяулары ол мультиклени, орусча айтсам, неестественный деп, ол дунияда болмагъан баяулалла. Сабий ёсе барса, ол бояулагъа бек тартхан этеди башы. Ну, биз жашагъан дунияда аллай баяула жокъдула. Ол сабийлени бузгъан этеди. Ётюрюк бояула. Хау, ётюрюк бояула. Ала сабийни бузгъан этелле. То есть адам ёссе да, ол бояулагъа как основа деп дерча, алай болады. То есть анала билмегенлей ол зараны сабийлеге этерге да болуучулла. Мен ангылагъаннга кёре, хар затны мардасы болургъа керекди. Биз айтмайбыз, бюгюн телефон керек тюйюлдю, интернет керек тюйюлдю, айтыргъа алай жарарыкъ тюйюлдю. Биз айтханлыкъгъа, аны къоярыкъ тюйюлдюле ала. Къарасынла, жюрютсюнле, болсун дейбиз. Болгъанны хатасы жокъду, мардасы болсун дейбиз, чеги болсун дейбиз. Адам сагъыш этерге керекди. Атала, анала, бютюн да бек ала сагъыш этерге керекдиле. Сабий не затха къарайды? Сабий солугъан этемиди? Бир-бир сабийле, биз кесибиз интернетде кёребиз, телефонлагъа къарай тургъанлай, жукълап къалалла. Окъугъан аман этедиле. Неге этеди? Телефон аланы кеслерини сагъышларын, оюмларын, анга кёре эслерин заманларын бютеу телефон алады деп, мени оюмум алайды. Анала бла, атала бла хапар айтханда да, сен хапар айта тургъанлыкъгъа, кёп ата-ана телефондады, эслери да, жанлары да. Сора сабийлеге юч-тёрт телефон бередиле. Нек бересиз аллай бир телефон десенг а, да сюеди, да жаратады, да не этейик, тилейди, беребиз деп алай айтадыла. Телефон бла къалай хайырланнганларына сабийле анга уа эс бурмайдыла. Кёп кере собраниялам болады, тюбешиулем болады, ата-анагъа айтабыз, къарагъан этигиз, сабий не затха къарайды телефонда. Шёндю барыбыз да эшитебиз, бек уллу хата келе телефондан. Къайры киргенлерин билмейбиз, къаллай сайтлада олтургъанларын билмейле сабийлени ата-ана. Аны ючюн кёп хата келе сабийлеге. Биз хар урокдан, переменадан болады, урокдан болады, тюбешиуле этелле, кёп тюрлю адамла келип, сабийле бла тюбешедиле, телефонну хайырын, хатасын да айтадыла, къаллай сайтлада олтурургъа керекди, къайсына кирмезге керекди, аны да бютеу ангылатабыз. Алай жарсыугъа, кёп сабий айтханыбызны этмейди десем да, терс айтырыкъ болмам. Былай алып къарагъанда, аппала, аммала кеслери окъуна телефонла бла бусагъатда сагъат, сагъат бла жарымны хапар айтадыла. Аны да мен тюзге санамайма. Сабийле юйде не кёрсе, сабий эшикде аны этеди. Ол атасы, анасы телефонну алай жюрютгенин кёрген сабий кеси да жюрютюрге сюерикди деп, мени акъылым алайды. Бу затланы айта келгенде, дагъыда кенг жайылгъан бу арт заманлада мен наушниклеге къулакълыла дейме. Ол къулакъгъа салалла да, алай атагъанма аланы атларына. Аланы киедиле да, сора былай тёгерегинде аланы кийип, улоу дейик, сёз ючюн, улоуда барады да, энди мен улоугъа минеди. Халкъ бла бирге бара эсе, улоуда барса, жанында къарт адаммы сюеледи, кесинден неме адаммы сюеледи, ол аны да эслемейди. Соргъан соруунга жууап окъунча эталмайдыла. Анга эслерин берелле. Мен ангылагъаннга кёре, мыйгъа да, кёзлеге да, саулукъгъа да, ёсе келген чархха да, сабийлеге уллу заран салгъан ол хуржун телефонлалла. Кюреше билген сабий, акъылын башына жыйып, бу а манга керекди деген сабийге телефон да, интернет да бек керекди. Башында айтып кетгенимча, шёндю юйде олтуруп, сабий бек кёп затны алыргъа боллукъду интернетден. Бек кёп платформа барды, окъургъа, окъуугъа керек платформа дейим. Аллай платформала дуния бла бирдиле. Хар бирине кирсенг, анда къаллай сюйсенг затха юйренирге амалынг барды. Сора ол платформалада ол заданияланы этип, алагъа олимпиадам болады, башха затлам болалла. Алада кюрешсенг, ала санга бийик билим алыргъа кирген заманынгда да болушхан этедиле. Ишибиз бла байламлы кёп затны анда сюзерге тюшебиз. Почтабызгъа да телефонда кирип къалабыз кёбюсюнде. Ол затла бла алкъай-алкъай болушлукъ береди ол бизге. Себеплик этеди не жаны бла да. Но башында айтханымча, аны уста мардасы бла, чеги бла хайырлана билсек, Расул, аны игилиги алкъай да барыбызгъа да барды. Хайыр бла хатаны бир-бирден айырыргъа керекди. Ёмюрде да ол къыйын иш болгъанды, игилик бла аманлыкъны бир-бирден айыра келген. Мен бир жол бир юйге бара тургъан заманда Хасанияда остановкада кёргеним, бир тиширыу сабийчиги бла бара тура эди да, ол сабийчик къыйналып кюрешеди, манга телефонну берсенг къараргъа деп. Сора анасы айтады: «Мен санга телефонну бергенме, бир сагъатны ичинде къарагъанса, энди андан сора керекмейди, къарама, башынгы безитме», — деди да, сора тыйып къойду. Къалгъан ата-анала алай эталмайла да, аны бла кёп хата келтирелле сабийлерине. Сабийни къолуна телефонну берелле да, ала анда дуния бла бир хылымылы оюнла барды, хылымылы оюнлагъа къарайла. Барысындан да бек, барысындан да бек, бек уллу, бек уллу палахы ма бу телефонну. Адамны сезимин ёлтюрюп барады. Адамны сезими болмаса, адамны, ну, къалай айтайым аны, бесчувственный деп бир айталла. Жандаурлугъу болмагъан адамгъа. Адам ёле тура эсе, былай бурулуп суу бермеген. Къулагъына кирмеген. Ма алай этип барады миллетни. Алай этип барады адамланы. Бек уллу палахы уа ма олду телефонну, ол интернет. Анда болмагъан кир зат, анда болмагъан аман зат, анда болмагъан осал зат джокъду. Къарагъыз да сагъыш этигиз, не билейим, сюйюп айтама, сюйюп айтханым кибик, Аллах кесими ол кёзден къарасын. Юйде, энди айып этмегиз алай айтханыма, намысыгъыз бийикде болсун. Юйде джашлагъа алай айтама: чыгъыгъыз хауагъа, дуниягъа къарагъыз, табигъатха къарагъыз, бир-биригиз бла сёлешигиз, дейме. Кёремисиз, ма ол эркинликлерин ала ол телефон азаплыкъгъа кетип къалгъандыла. Жарсыугъа алайды. Не зат этерге керекди ол азаплыкъдан къутулур ючюн? Биз, таматала, энди былай эслери тохташхан адамла, эсибизни къатдырып, миллет эсибизни айнытырча, мардада хайырлана билирге керекбиз. Ма ол сезимни уа ол сабийлеге, ёсюп келген тёлюлеге сингдирирге керекбиз. Нени да мардасы болады. Алай тюйюлмюдю? Миллет сезимибизни, миллет энчилигибизни, тил байлыгъыбызны тас этмезча, бир-бир бла терк-терк сёлешип, бетден бетге къарап, алай жашаргъа керекди. Алай тюйюлмюдю, ол телефоннга былай къарап турмай. Ол себепден телефон миллет сезимни уютхан этеди, селейтген этеди. Ма алай болмаз ючюн а марда деген бир ангылам барды. Ол мардагъа биз кертичилей къалып, марданы сакъларгъа керекбиз. Адам кесин жамауат ичинде къалай жюрютюрге, не чекле, не мардала бар эселе да, ма бу сабийлеге бу телефон деген хужулукъ затны берген заманда анала, атала, аммала, аппала болсунла, ала да бир марданы билип, сёз ючюн, бир ыйыкъгъа ма быллай бир заманны къарасын. Бизни сабийлерибиз, ёсе келген тёлюбюз дорбун адамлары болуп ёсерлерин сюймейме. Ангыласынла, билсинле, дуниялыкъ не чекге, не мардагъа жетген эсе да, бу илму жаны бла. Андан биз да хайыр ала билирге керекбиз. Кесибизни жашауубузгъа жарата билирге керекбиз ол затланы. Алай а мардасызлыкъ этип, кесинги тамырларынгдан айырыргъа ол сабийни, ол Аллаху Тааланы аллында уллу гюнахды. Тиллени Аллаху Таала бергенди. Телефон сабийни угъай, уллуну да эсин алады. Алай шёндю мен сабийлени юсюнден айтама да, ата-ана алагъа энчиракъ эс бурса, бек сюерик эм, тилеген да этеме. Къарап, хар кюнден телефонларына, не затха къарагъан болур бюгюн, не зат этген болур сабийим деп, сейир этсе ата-ана, ол иги боллукъ сунама мен. Мени тилегим аналагъа, аталагъа: сабийле бла ойнап, кёбюрек заман ётдюрюп, хар затны ангылатып, ол сабийге бек иги боллукъду. Ма телефонну тузагъына тюшмезча, не этерге керекди? Театрлагъа барыргъа керекди, жыйылыулагъа къатышыргъа керекди, жууукъ ахлугъа барыргъа керекди, хоншугъа кирген, сёлешген. Ма ол эрттеги тёрелерибизни биз тохташдырыргъа керекбиз, аланы сакъларгъа керекбиз. Биз къарачай-малкъар миллет, эсли миллетбиз, акъылман миллет, акъыллы миллет. Дуниялыкъдан терен хапары болгъан миллет. Ол себепден ол кёргенибизни, билгенибизни, адам улусу бюгюн не кёп, не тюрлю затлагъа жетишген эсе да, сёз ючюн, бу илму жаны бла, аланы башыбызгъа тюз хайырлана билейик. Жаланда ол керек бизге. Хата этмейик кесибизге. Ол ахшылыкъланы юсю бла башыбызгъа ахшылыкъ этерге керекбиз. Ансы ол ахшылыкъланы юсю бла кесибизге аманлыкъ этип къояргъа боллукъбуз, хайырлана билмесек. Аллах болушсун. Аллах тюз жолгъа салсын. Ташны ата билмеген башына уруйду деп, аллай бир айтыу барды бизни миллетибизде. Аны магъанасы бек уллуду. Алайды да, телефонсуз бизни жашауубуз боллукъ тюйюлдю. Алай биз барыбыз да ол телефонла бла хайырлана билейик. Керек жумушла, керек ишлени кёбюрек этерге кюрешейик. Сау къалыгъыз.